dersiniz ki Ertuğrul ticaret içinde, sol içinde tehlikeli bir adam. Lafı eveleyip geveleyip durma. Bir söyleyeceğin varsa adam gibi de hele. Bizler buradaki Türklerle karşılıklı çıkarlarımızı gözeterek sol içinde yaşamak isteriz. Ama Ertuğrul Bey varken bunu yapmak imkansız. Buraların uç beyi o. Ne iş göreceksiniz, onunla göreceksiniz. Bunun uç beyliğinin bir önemi yok. Tek Flores'in elini uzatıp işbirliği yaptığı adam mutlaka kazanır. Biz de Ertuğrul Bey'in değil, sizin kazanmanızı isteriz. İyi. De, benden ne istersiniz? Komutan Ares sizi yemeğe davet eder. Sulh, işbirliği, ticaretin ve kazancın olacağı bir konuşma olacak. Bunu ben de isterim. Ama evvela Ares'i kendi otağımda misafir etmek isterim. Vakti geldiğinde kendisine ulak gönderir, davetimi yaparım. Şimdi var git, bunu tek fırına söyle. Alpler, hadi gidiyoruz. Ya. Ya. Ya.
büyük zaferler kazanacağız var ya. Bu zaferimi çocuğumuzla taşlandırmak isterim. Çocuğumuz mu? Evet, çocuğumuz. Ben ailesiz büyüdüm var ya. Bir ailem olsun çok isterim. Sen de çocuğuma annelik yapmaya layık birisin. Çocukları ben de çok severim. Zavallı kardeşim benim elimde büyüdü. Beni buna layık gördüğünüz için size minnettarım. Efendim, güvercinle bir mektup gelmiş. Ertuğrul her şeyi biliyor. Gece kaleye baskın düzenleyecek. Konuştuğumuz gibi oldu gündüzü bugün sana getireceğim. Titan. En yakın dostunun Başak'ın hayatını kurtarabilirsin. Oğlun elimdeyken buna cüret edemeyeceksin Ertuğrul. Her şey yolunda mı? Çocukları ne kadar çok sevdiğini, kardeşini kendi büyüttüğünü anlatmıştın. Bugün imparatorluğumuz için sana bir oğul vereceğim. Onunla Türk kanından bir şövalye yetiştireceksin. Ve o Türk'ün anası sen olacaksın. Yol vereyim hanım, yerli kara dağların yıkılmasın, gölgelicek ağacın kesilmesin, kan gibi akan görklü suyun kurumasın. Kanatlarının ucu kırılmasın, koşarken akboz atın sürçmesin. Çok şükür uyudu. Savcı da gündüzü aratmayacak maşallah. Ne duru var ne durak. Maşallah. Sen bir de Ertuğrul'u görecektin. Hepimize kök söktürüyordu. Al çiçek. Gündüz nerede? Uykum var demişti Halime Sultan. Alp kıyafetini de çıkarmış. Alp kıyafetlerini hiç üzerinden çıkarmazdı kızım. Nereye gitti bu çocuk? Ülke de buradadır. Yok ana, bu pek hayra alamet değildir. Müsaadenle ben gidip gündüzü arayayım, yoksa benim içim rahat etmez. Dur eve telaş etme kızım. Sen git, ben savcının başında beklerim. Kim bilir ne bozunun peşindedir. Ben de seninle gelirim Halime Sultan. Al çiçek. Sen kuyunun oralara gidersin. Ben de talimhanenin oralara bakacağım. Emredersin Halime Sultan. Hafsa haydi. Allah'ım yarabbim. Hey! Tekerlerin işi bitmedi mi? Sana diyorum bitmedi mi?
ve saldırmaya cesaret edemez. Ederse de bunun bedelini olduğum canıyla öder. Anlat bakalım. Ne konuştunuz Bahadır? Bahadır Bey, vakti gelince tekrar resmen kendi otağımda ağırlayacağım dedi. Kendi otağında. Bu ne demek bilir misin Kostas? Bahadır Aslan otağını basıp ele geçirecek. Ertuğrul'a rağmen bunu nasıl yapacak efendim? Birbirlerinin kanını emecekler Kostas. Bu yetmez mi? Hey, sana diyorum. Yüzünü göster bana. Lanet olsun! Haydi aslanlarım, haydi yiğitlerim. Yalın kılıç vurun kefene. Cenk vaktidir. Kılıçlarınız kan almadan girmeyecek kınına. Haydi! Allah'ım yarabbim. Hiçbir yerde yok. Nerededir bu çocuk? Nur Salim Hatun. Söyle içimi bir ferah tut. Oysa durduğu yerde durmaz bilmez misin? Kim bilir nerededir? Al çiçek. Yok Halime Hatun. Kuyunun aşağısına kadar indik. Her yere baktık. Obanın çıkışına kadar. Yok. Allah muhafaza kuyuya bile baktım. Talimhanede de yok. Benim içime bir şüphe düştü Hafsa. Biz nöbet yaptıları haber edelim. Onlar da arasınlar. Çocuk bu. Saklanmıştır bir yerlere. Al çiçek. Nöbetçi alplere haber edesin. Gündüzü aramaya başlasınlar. Bu iş pek hayra alamet değildir. Anamla Artuk Bey'e de haber et. Hafsa, talimhanenin arkasına bakalım. Haydi yürü. Ne oldu kızım, bulabildiniz mi? Hiçbir yerde bulamadık Hayme Ana. Halime Hatun ve Alpler aramaya devam ederler. Hayır, ben de duramam buralarda. Ben de aramaya gideceğim. Sen savcının başından ayrılmayasın. Emredersin Hayme Ana. Neredesin Uçaç? Ne işin var burada? Asıl senin ne işin var? Sen git, burada olamazsın. Gel Emine, seni burada bırakamam. Obadan uzaktasın. Hayır sen git. Ben uçan atı göreceğim. Ne diyorsun Gündüz? Ne uçan atı? Darius! Sen ne ararsın burada? Uçan atı görmem için ona gitmesini söyle Darius. Gündüz, obaya koş.
söyleyesin hadi. Samsa! Neler oluyor burada? Bilmiyorum Mesut. Ablamızı yaralı buldum. Ayfem, ne oldu sana? Kim yaptı bunu? Darius. Darius mu? Gündüz. Darius. Gündüz'ü kaçırdı. Ne demek Gündüz'ü kaçırdı? Aa! Gündüz! Gündüz! Ne edeceğiz biz şimdi? Yerin 7 kat dibine giren dahi bizden kaçamaz soysuz. Sen! Kimsin sen? Süleyman Şahoğlu Ertuğrul. Ertuğrul mu? Sen! Sen de onun adamıydın demek ha? Nasıl da anlamadım. Senin aklın bizim kudretimizi anlamaya yetmez. Nefesine boşa yorma. Bize anlatacağın daha çok şeyler var. Bunu ne edeceğim? Evvela sorguya çekeceğiz Bamsı. Baskını gece yapacağız. Bir mağara bulup sığınalım. Sorgusunu orada yaparız. Ölü olan askerlerin giysilerinin iyi olanlarını al. Alın mı soysuzu? Buyurun senin de beyim. Mesut. Burası tehlikelidir. Obaya dönmeniz gerekir. Samsa sen ne dersin? Gündüz'ü bulmadan obaya döner miyim ben?
kuşattı. Hiçbir yere kaçamazlar. Alacağız. Alacağız. İnşallah. Alacağız. Gündüz! Gündüz! Artuk Bey. Artuk Bey. Artuk Bey. Gündüz'ü Darius soysuzu kaçırmış. Bir iz bulabildiniz mi? O Çin'e çoktan kaçmış Halime Sultan. Atina'da ovada bırakmış. O vakit fazla uzağa gidemez. Gidemez Haymat. Peki, bu soysuz niye gündüzümüzü kaçırdı dersin Artuk Bey? Benim düşüncem o ki bu işte tek Flores'in parmağı vardır. Gündüz o kaçırmıştır. O soysuz gebermeden hiçbirimize rahat yoktur. Oğlumu bulmadan obaya dönmeyeceğim. Hiç kimse bir yere dönmeyecek. Yazar! Tez Ertuğrul Bey'in yanına varasın. Ahvali anlatasın. Tez! Emrin olur Artuk Bey. O vakit aramaya devam. Alper! Haydi atlar! Alper! Haydi Alper! Gündüz! Müsaadenle beyim. Gel olsun. Ben emretmişsin Turgut Alpaşım. Bundan gayrı Çavdar Obası'nda benim yanımda olacaksın. Emrin olur Turgut Alpaşım. Hem de sana bir vazife vereceğim. Kırıcı Alp'i Bahadır'ın peşinden gönderdim. Lakin gece vakittir ses seda yoktur. Etrafı iyice arayasın. Emin olur. Emrettiği gibi. Av avladık, talim yaptık. Kılıcımızı öfkeyle biledik baba. Hepimiz senin ağzından çıkacak tek bir buyruğa bakarız. Yiğit Alpberim. Biz ki nice cenklerde kelle üstüne kelle dizmişiz. Hiçbir ordu karşımızda duramamış. Şimdi birkaç soysuz hakkımızı elimizden almaya kalkar. Bizi güçsüz sanıp çiğnemeye yeltenirler. Kendimizi bu soysuzlara çiğnetir miyiz? Çiğnemeyiz. Bizi kimse çiğneyemez. Şimdi kılıçlarımızla oluk oluk kan dökme vakti geldi. Olmaya yalın kılıç girip hakkımızı kanla alacağız. Kanla alacağız. Kanla alacağız. Kanla alacağız. Kanla alacağız. Bizi takip edersen
benim kim olduğumu biliyor musun? İmparator bunun intikamını alacaktır senden. Bunun bedelini ağır ödeyeceksin. İmparatorun üzerime çok adam gönderdi. Hepsini ezip geçtim. Seni kurtaracak. Şimdi soruma cevap ver. Başka ordular da gelecek mi? Daha büyük ordular gelecek. Hayal edemeyeceğin kadar büyük ordular. Hepiniz yok olacaksınız. İntikamımız peşinizi bırakmayacak. İsterse cihandaki bütün ordular gelsin. Türklerle Bozkır'da cenk etmek, kalelerin, surların ardından hile çevirmeye benzemez. Biz bu toprakları damla damla kanımızla yurt ettik. Kıyamete kadar buradayız. Askerleri öldürüp beni yakalamak eline ne geçti? Ne yapabileceğini sanıyorsun? İmparatorun o askerleri bize karşı savaşmaları için gönderdi Karacahisar'a. Biz de o askerlerin kılığında Karacahisar'a gireceğiz. Bunu yapamayacaksın. Yapamazsın. Yarın Ares denen o kahpenin kellesini aldığımda herkes görecek yapıp yapamayacağımı. Sen de o kelleyi götürüp zaferimi bütün hikayeye bildireceksin. Aslıhan'la Turgut'un iti. Sahibi seni peşimizden gönderdi. Sen de onlara haber uçuracaktın ha? Ne yapacaksan yap. Senden korkum yok. Korkunun ecele faydası yok derler zaten. Kırca. Merak etme. Ovayı alacağız. Belki hatununla o at başında hemen peşinden gelir. Ha? Ertuğrul Bey'in seni rezil edip diz çöktürdüğü olayı mı alacaksın? Hiçbir şey yapamayacaksınız. Hem Ertuğrul Bey hem Turgut abi intikamını alacak. Yine rezil edip diz çöktürecekler sizi. Bu sefer Ertuğrul Bey'in kılıcından kendinizi kurtaramayacaksınız. Obaya itin kellesiyle mi girin baba? Orada alınacak daha büyük kelleler varken bu itin kellesinin lüzumu yoktur. Şimdi obamızı alma vaktidir.
hassas bir meseleyi sultana mektupta bildirecek kadar ahmak değildir. Şüphelerini bizzat kendi anlatmak isteyecektir sultana. Emir Hazretleri, sultanım sizi bekler. Gözcülerimden haber geldi Saadettin. Hayırdır sultan? Aslan Hatun'la Turgut Alp'i zehirlemeye teşebbüs etmişler. Bu ne cüret? Bu işi yapanların maksadı ne ola? Belki de Ertuğrul gibi güçlü ve yiğit bir uç beyni zayıf düşürmektir sultanım. Sultanım, aldığınız bu haberle elimdeki deliller bir bir gediğine oturmuştur. Ne delili dersin Saadettin? İmparatorla bir olup canınıza kastetmek isteyen hainlerin Konya'da olduğundan gayrı şüphem yoktur. Sakın ola. Sarayındaki kullarım hakkında gıybet etmeyesin Saadettin. Bunun bedelini ağır ödersin. Sizi zehirleyip Ertuğrul Bey'e tuzak kuran hainlerin kiminle işbirliği yaptığını bilirim. Gayrı elimde isim vardır. Kırca hala gelmemiştir. Nerede kaldı acaba? Bunca vakittir dönmemesi ayrı alamet değil. Oğuz Alp'i de peşine yolladım. Başına bir hal mi geldi acep? Benim de korkum odur. Bahadır iblisinden her şey beklenir. Gözlerini hırs bürümüş, kan bürümüş. Her işe bulaşabilir. Müsaade var mıdır Turgut Alp'aşım? Gel. Turgut Alpbaşım, her yere baktım. Lakin Kırca Alp'i bulamadım. Bir gören de olmamış. Nasıl olur bu? Aslan, ben böyle eli kol bağ duramam. Yolunda gitmeyen bir şeyler olmakta. Arabaya ben gitsem iyi olacak. Turgut dur. Nereye gidersin bu halde? Daha iyileşmedin. Dinlenmen gerek. Alpleri gönderelim. Daha fazla burada böyle duramam Aslan. Alplerin başında olmam gerek. Turgut. Ne olur gitme. Tasalanmayasın. Döneceğim. Sen onu muhafaza eyle. Kim? Ekaterina, Uralı Bey'in hatunu. evet. Nike ile sarayınızdaki hainler arasındaki rabıtayı temin eden oydu. Delilin nedir Saadettin? Dinden çıkmış bir papaz efendim. Zehir konusunda mahir olduğunu biliyoruz. Ekaterina'nın onunla görüştüğünü en sağlam şahitlerden öğrendim. Zehri ona hazırlatan da Ekaterina'ydı. Sizin Hanlıpazar'a geldiğinizi
meselesi. Sarayınızdaki hainlerden öğrendiler. Bununla da yetinmediler. Ertuğrul Bey'e sefere çıkarken tuzak kurdular. Nerede bu hatun? Yakalatıp getirin hemen. Maalesef. Az evvel öldürüldüğünü öğrendim. Hainler başarısız olduklarını anlayınca onu katletmişler. Şimdi de kirli emellerini Aslıhan Hatun üzerinde gerçekleştirmek isterler. Müsaade buyurursanız sarayınızdaki hainlerin izini sürmek isterim. Bu meseleyi size verdiğim mühlet içerisinde neticelendireceğim. Aksi takdirde yaşamak bana haram olsun. Gündüz! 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 Bu gündüzün müdür Halime Sultan? Gündüz. Olur Artur Bey. O soysuz burayı iyi yapmış kendine. Allah'ım bize evlat acısı yaşatma. Onu kendi elimle öldüreceğim. Benim hatun çekil Aslan! Çekil! Kendine gelsin. Oğlumu götürmesine müsaade etmeyeceğim ona. Çekilin yolumdan. Halime! Çekilin yolumdan. Halime! Bana bak. Bulacağız kızım. Onu bulacağız. Nasıl etmeyesin? Artuk Bey Ertuğrul'a haber yolladı. Şimdi obamıza varalım. Ertuğrul onu bulup sana getirecek kızım. Pislik. Tamam. Tamam yavrum. Tamam. Aziz! Emredin sultan. Ekaterina ve zehirci papaz. Bunların kim olduklarını, beni zehirleyenlerle ne iş yaptıklarını öğrenmek isterim. Bilgi almak için en iyi gözcülerimizi vazifelendirin. Emredersiniz sultan.